Fakta unik tentang gunung berapi. Gunung berapi adalah salah satu kekuatan alam yang paling dahsyat. Mereka bisa meletus dengan cara yang sangat berbeda. Dari aliran lava yang tenang hingga letusan eksplosif yang mengirim abu dan gas ke atmosfer. Letusan Gunung Krakatau pada tahun 1883 adalah salah satu yang paling kuat. Suaranya terdengar hingga ribuan kilometer jauhnya, dan dampaknya dirasakan di seluruh dunia.